Assalamualaikum. Woi, udah jaket belum, woi? Kalau belum, mana, woi? Ya jaket lah. Kau belum, ya jaket. Makasih ya, woi. Assalamualaikum. Ya, ayah bapak ya? Iya. Udah diminum obatnya? Oh iya, ayah lupa. Siang ini belum minum obat. Oleh ya. Makannya ya. Jangan kelihatan. Jadi tidur kemalaman. Bangun pagi. Olahraga. Oh, mungkin karena ayah banyak begadang. Maklumlah, banyak kerjaan ayah. Bentar ya. Ambil obatnya dulu ya. Bentar ya. Ya. Ya, ambil obat dulu. Ambil obat dulu ya. Mimi, Mimi, Mimi. Teman-teman, aku mau ambil obatnya dulu ya teman-teman. Ayo ikutin dia yuk. Ayo. Ini. Teman-teman, aku udah sini obatnya. Teman, aku antarkan obat ke Pak Ayah. Obatnya ya. Terima kasih ya, Nak. Cepat minumnya. Cepat diminum obatnya ya. Biar sembuh ya. Minum apa aja lah, Kak. Ayah sakit itu. Bukaan obatnya. Kita jual apa itu? Asia. Bukakan. Marah-marah sama kakaknya. Ayo minum obat dulu ya. Nah, si Naya. Ya. Terima kasih, Kak. Cepat sembuh ya. Cepat sembuh ya. Ya, dadah. Terima kasih teman-teman udah nonton video Kia. Jangan lupa sakit ya teman-teman. Kontennya hidupin teman-teman. Sampai timbul. Nantikan video Kia selanjutnya. Assalamualaikum. Bye-bye. Ya, ambil obat batuknya dulu. Ya, ambil obatnya dulu. Cuma sini ya lo mas, bentar ya ya. Iya. Iya. Cepat lagi. Ya, cepat, Nak. Nanti kita nonton. Cepat. Nanti dulu. Ada shopping kok. Ya, obat batuknya yang merah ya. Yang merah. Obat batuknya Yang merah
Ini obat batuknya. Obat batuknya Bella ya. Aku minum obat itu. Makanya ya. Makanya ya. Kau di sini biar dia nengoknya ke sana. Makanya ya. Makanya ya. Jangan malah nari. Sampai aku. Bapak dulu baru bangun. Oh alah ya ya. Oh ya ya. Makanya. Jangan bolak balik. Makanya. Makanya jangan bolak balik. Makanya. Makanya jangan Bu. bolak balik. Jangan tidur. Bolak balik. Kita Novela. Makanya. Ayo minum obat dulu ya. Aku batuk. Sayang. Terima kasih kak. Aku batuk. Minum obat dulu. Aku ambilkan obat kecil. Iya. Ya, Iya. di situ di kamar. 1, 2, 3. Cepat sembuh ya. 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 Dadah.